Дәүләт йылышы Курултай депутаттары яҙғы сессияны йомғаҡланы. Ниндәй булды һәм ҡануниәттә ниндәй үҙгәрештәр бар? Һаумыһығыҙ. Эфирда интервью тапшырыуы студияла Гөлсемә Иштанова, программабыҙҙың ҡунағы Башҡортостандың Дәүләт йылышы Ҡоролтай рәйесе урынбаҫары Рөстәм Ишмөхәмәтов. Рөстәм Рифатович, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Шулай итеп, яҙғы сессия тамамланды. Нисек баһалайһығыҙ? Әһәмиәтле булдымы? Депутаттар нисек эшләне? Мин уйлайым, яҙғы сессияны бик актив рәүештә эшләнек. Сөнки был сынапта пандемия ваҡытында оператив рәүештә күп кенә закондар ҡабул итергә тура килде. Әйткәндә 90 законопроект ҡаралды, уларҙың 50 законы закон статусын алды һәм уларҙың иң әһәмиәтләре сынапта был бюджеттың исполнениеһын ҡарау, беҙҙең бюджет основной документ дип әйтергә була. Шуңа беҙҙең мына март айында беҙ ҡабул иттек законды Башҡортостан Республиканың һуғыш балалары тураһында закон. Был күптән көтөлгән сынапта закон. Һайлаусылар күп яҙҙылар ул турала. Әйтергә кәрәк, был закон буйынса ошо категорияға кергән кешеләр, улар иң беренсе сираттан тыш социаль учреждениеларында ҡабул итергә хоҡуғы бар. Артабан медицина учреждениеларында. Әйтергә кәрәк, аҡсалатай ҡаралған йылына бер тапҡыр выплата. Ул Башҡортостан Республикаһының башлығы указы менән ҡуйыла. Уның размеры йыл һайын икенсе төрлө килеп сығырға мөмкин. Йыл һайын билдәләнә кирәк. Билдәләнә, сөнки бюджеттың төрлө неләре бар, возможностары. Артабан әйтернек, мөһимле йәштәрҙе һаҡлау буйынса, мәсәлән, ул ҡыҙғанысҡа ҡаршы йәштәр араһында снифинг тигән шундай яңы токсикомания килеп сыҡты. Шуны туҡтатыу өсөн беҙ закон ҡабул иттек. Ул закон буйынса углеводород газды һатыуды сикләү шул норманы индердек. Уға шундай уҡ неләр, санкциялар ҡаралған. Мин уйлайым, беҙҙең һайлаусыларҙы, үҙебеҙҙең граждандарҙы, уларҙың балаларын ошо зыян килтергән шундай привычка тип әйтәйек инде, снифингтан һаҡларға шундай закон шулай ҡабул иттек. Айырым әйтеп китер инем, беҙҙең сессия осоронда беҙ 500-дән ашу федераль законопроекттарҙы ҡараныҡ. Шунан һуң беҙҙең күп кенә түңәрәк өҫтәлдәр үтте, 22 түңәрәк өҫтәл, беҙҙең экспертный советтар, һайлаусылар үҙҙәре хаттар яҙып, төрлө ситуацияға үҙебеҙ оператив рәүештә парламент контролен индереп эшләнек. Мәсәлән, баҡсасыларҙан килде неләр яҙыулар, электроэнергия буйынса, тарифтар буйынса. Артабан отопление буйынса беҙҙең оператив рәүештә шундай рабочий группа эшләп, яңы үҙгәрештәр тәҡдим иттек Дәүләт Думаға. Ғөмүмән әһәмиәтле генә сынапта закондар ҡабул ителде. Бына үткән аҙнала Владимир Путин, ил президенты, халыҡ менән тура бәйләнештә туризм өлкәһенә иғтибар йүнәлтеп үтте. Эске туризмды үҫтереүгә йүнәлтелгән бына закондар кәрәк һәм ғөмүмән көйләргә кәрәк дип әйтте. Башҡортостан депутаттары быйыл бына үҙебеҙҙең туризмда туристик маршруттарҙы законлы итеү буйынса ҡарар ҡабул итте. Бына шуның тураһында ла һөйләшәйек. Ни өсөн был закон кәрәк ине? Ысынлапта күп беҙҙең закондар, улар беҙҙең граждандарҙан яҙған тәҡдимдәрҙән тыуа. Шул уҡ шул мисалды китерһәк, инжирский зубчатка тип әйтәбеҙ, шо территорияла йәмғиәтебеҙҙә шаулатып алған ваҡиға булды. Шундай ваҡиға булды. Беҙ депутаттар урынына барып, тикшерҙек, ҡараныҡ һәм ошо эштең һөҙөмтәһе был беҙҙең закон килеп сыҡты. Был закон буйынса республикала, Башҡортостан Республикаһында туристик эшмәкәрлек тураһында закон килеп сыҡты. Был закон буйынса туристик маршруттарҙың хоҡуҡи статусы килеп сыҡты. Ғөмүмән аңлатма барлыҡҡа килде. Нимә ул туристик маршрут? Был рус әйтгәндә понятие юнда юҡ ине ҡануниәттә. Шуға ошо туристик маршруттарҙа ниндәй инфраструктура булырға тейеш. Ниндәй хеҙмәттәр күрһәтеү. Ниндәй хеҙмәттәр. Һәм уны файҙаланыу маҡсаттан һәм принциптары билдәләнә. Шуға мин уйлайым, артабан уның ниндәй инфраструктура тип әйтек, уларҙың нәләрен индерәбеҙ уже подзаконный акттар менән. Беҙ уйлайбыҙ, был закон беренсе аҙым ғына, артабан
булырга тиеш безнең. Димәк, киләһе көҙгө сессияга ла был эш дәвам итә. Әлбәттә, Күп кенә дәвам мәсьәләләр ителә. кала. Чөнки был яңа норматив индергәс, был правительство ягыннан документтар булырга тиеш, үзидарә органнарында, мәсәлән, районнарда, калаларда булырга тиеш. Һәм менә шундай, мин уйлыйм, әлеге вакытта без экономикага күбрәк туристларда без ялеп итәргә ынтылыш бар икән, уга яңа шундай хукук ягыннан нормалар булырга тиеш дип уйлыйм, һәм тергеде булырга тиеш. Һәм төрле сфераларда шундай тәртиптә булырга тиеш дип уйлыйм. Шуның ошо снапта был законда туристик маршрутларның статусына түгел, уларда мәсәлән санитар яктан ниндәй нормалар булырга тиеш. Менә мин мәсәлән Был табигатьтә һаклауга килгәндә шулай бит. Әлбәттә шулай. Әлеге менә яй көне күптәр сыгабыз төрле маршруттар буенча бит шул ук менә Ерем елгаһына үзебезнең мәнбәткә шуның менә Ерем ел төрле якка барабыз. Казанга каршы санитар нормалар җитди менә нормалар юк дип әйтергә мөмкин. Менә урманды кыркы буенча ниндәй расстояние булырга тиеш, яраймы, юкмы, ундай менә нормативтар юк иде. Шуңа без ошонда тәртип булган өчен шундый нормаларны индерәбез. Һәм Башкортостандагы табигать паркларына килгәндә лә аерым һаклау табигать биләмәләре, уларның эшмәкәрлегендә көйләү буенча депутаттар күп кенә мәсьәләләрдә үзенең игътибарына алды. Шуларга да тукталып үтә генә. Был снапта озак каралган һорау дип әйтергә була, чөнки был территорияларда элек, мәсәлән, төзелеш төзергә ярамай иде. Был, мәсәлән, өй генә түгел, мәктәпме, бакса, баксаларга, социаль инфраструктураларда. Шуга уларның статусы природный парктар кала, икенче яктан без менә ябайрак шундый нормалар эшләнек, ул территорияларга шундай социаль объектларда төзергә ярай дигән норманы индердек. Мин уйлыйм, был снапта безнең хәлфләргә, гражданнарга ыңгай тенденция дип уйлыйм, чөнки кемдер яшәй икән шундай территория, уларга детский сад юк, мәктәп юк, һәм башка шундай ни бар ине, минус дип әйтәйек. Урамдарын тултырып йөргән самокаттар бер суга һала. Беләбезсә, Башкортстан депутаттары шулай ук оператив рәвештә җавап бирде җәмгыятьнең был борсулуларына. Менә был закон нигезендә хәзер самокаттарның тиҙлеге нисек көйләнә? Снапта июнь айында без ултырышта, пленар ултырышта был законопроектты каранып, без Бердәм Рәсәй фракциясының депутатлары менән индердек был законопроектты. Уларның авторлары Эльвира Айткулова, Хусаин Сасахевич, Рима Мирнутяшева, мин. Һәм был законопроект үзе менә ошондай безнең халыктан килгән мөрәҗәгатьләрдән иң беренче хәвефле менә травматизм, ДТПлар күп килеп чыкты, үлгән кешеләр дә бар менә шундай. Кыргызстанга каршы шулай сынатта. Шуга без әлеге вакытта нормалар индердек, беренче укуда кабул иттек. Был законопроект буенча иң беренче скоростьты тизлекте кәметәбез. Артабан бер самокатта бер кешенән күбрәк кеше йөрергә тиеш түгел. Без күрәбез, балаларда каска булырга тиеш, төнге вакытта светоотражающий кием булырга тиеш. Һәм юл буйлап йөрергә ярамай, мәсәлән, автомобильләр йөргән вакытта. Һәм башка нормалар. Әйтергә кирәк, әлеге вакытта әңгәмә бара, чөнки кайбер депутаттар каршы сыга менә ошондай нормаларга. Ни өчен яшьләрнең хокукларын сикләү дип караймы? Беләгез, техник яктан без уйлабыз, экспертлар менән тагы карасак, без чөнки менә сикләү скорость буенча 10 км/сәгать. Арендага бирүче компанияларга. Юк, әйтергә кирәк, улар менән без кәңәш каранык, улар үзләре тәкъдимнәр индерде, улар белән бергә әзерләнек. Шуга әлеге вакытта, мәсәлән, Өфе калаһында ундай операторлар уже менә сикләүләр индерделәр, улар менә приложение аша, мәсәлән, паркта или кадәр йөрергә ярамай, законда көтмәенчә үзләре эшләнделәр. Һәм әлбәттә кала администрацияләре ошондай операторлар белән договор төзергә тиештәр. Ошо договорда булырга тиеш ниндәй, кайда йөрергә ярай, кайда территорияларда, мәсәлән, мәктәп территориясендә йөрергә ярамай, мәсәлән, шундый нормалар социаль объектларда, мәсәлән, да. Шуга шундый договорлар булһа, ул беренче адым булачак. Инде бүгенге вакытта федераль кимәлдә Минтранс һәм ГИБДД яңа үзгәрешләр әзерләй. Уларда шулай көтәбез. Көзгә тиктем федераль кимәлдә шундый нормалар индерелһә, без икенче һәм өченче куга сыкмайбыз. Федераль кимәлдә
кабул ителмәһә, без үзебездә республика мәлендә ошондай законды кабул итәсәкбез. Тагыла республикала бер ямгыятьтә тетрәткән бер проблемага тукталып китәйек. Ул да булһа, бына берәдәк эттәрдең баланың фаҗигале үлеменә килтерүе. Шул вакытта ямгыятьтә һәркемнең һорау булды. Бакһаң, берәдәк эттәрдән хукуклары бар, ә кешеләрдәге, балалардагы юк икән. Буны нисек көйләргә бул мәсьәләне? Исламда был зур проблема, икенче яктан был проблема елдан-ел күбәйеп килде, ул Советтар Союзынан килә. Моны мәсәлән безнең управление ветеринарии безгә әйтте. Әлеге вакытта республикала примерно 750 мең моны хуҗаһыз эттәр һәм бәйсәләр урам буенда. Шул вакытта без белмәйбез, моны кемдер бәйсәдәме эттем алган икән, ярты ел үтте лә, охшамай урам буен ташлай. Шуңа без законопроект әзерләндек, Дәүләт Думаһына индердек. Бу законопроект буенча каралган мотлак теркәү һәм чип ошо хайвандарга чиптар кую. Чиптарды кую иң беренчеләрдән ниндәй бирәсәк моны файда дип әйтәйек. Беренчедән югалган хайванды тапкас, кемнең хуҗаһын тибәргә табырга була. Уны ташлаган икән, ул хуҗага штраф булырга тиеш. Шундый нормаларда индердек һәм шул вакытта шундый җаваплылык булса, шул вакытта безнең тәртип була һәм безнең урамнарда хуҗаһыз эттәр һәм бәйсәләр булмаячак. Икенче моны Запад илләрдә карасак, бу проблема давно хәл ителгән. Шундый юл менән ул хәл ителгән. Һәм бөтә ердә моны күп кешеләр ял итәргә бара итә. Күрәгез, бер кайдагы эттәр йөрмәй урам буенда. Кешеләргә, балаларга ыргып итәргә була, тешләп һәм башка. Шуңа без уйлыйбыз, шундый безнең тәртип булырга тиеш. Әлеге вакытта Дәүләт Думала безнең законопроект тәкъдим ителгән. Без уйлыйбыз, моны безнең Россия Думаның депутаттары хуплап сакка, без беренчеләр буласакбыз. Икенче яктан Владимир Путин, президент, уже шундый указание бирде правительствога, декабрьгә дикле шундый законопроект шулай индерергә. Без үзебезнең законопроект безнең альтернатива буласак. Шулай итеп, язгы сессия тамам, алда көзгө сессия көтә. Депутаттар нисек әзерләнә, гомумән улар әле ялга киттеме, уларга кешеләрнең мөрәҗәгатьләрен кабул итәме улар? Без гел әйтәбез, шулай принципта эшләйбез, депутат булганыгыз икән, публичный пространствода эшләйсегез, ялсыз эшләргә кирәк, чөнки яй көне үзебезнең округларга сыгып, хәйләүчеләр белән очрашулар үткәреп, уларның проблемаларын бергә карап, хәл итәргә шундый планнар бар. Әйтергә кирәк, көзгө сессияга шул вакытта әзерлек бара. Безнең план дәүләт йыелышы корылтайдан эшләнгән. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Киләсе сессияда ошо закон проектлары турында һөйләшербез дип көтеп калабыз. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияда Башкортстан дәүләт йыелышы корылтай рәисе урынбасары Рөстәм Ишмөхәмәтов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.